Tēnā kōrero mai mō te kaupapa, he aha tēnei kaupapa? Ko te kaupapa All Goods tētahi kaupapa i whakarewahia e tētahi tōpūtanga nō te hapori. I runga i te mea kāore mātou i tino rongo, i tino kite i te aroha i roto i tēnei kātū āhuatanga, i roto i te ao o te mate kōwheori, and he hiahia nō mātou ki te whakahoki mai i tērā aroha ki waenganui i a tātou anō. Ko hea te roa e whakahaerehia ana koutou i tēnei kaupapa? I tīmata ngā whakawhitiwhitinga kōrero i tērā tau i te Noema, ā, tatū mai ki tēnei tau i whakarewaina te kaupapa i te Hānuere and 10 wiki te roa o te terenga. Kua ahatia tēnei kaupapa mō te hapori? Ki ōku nei whakaaro, kei te kite, kei te rongo te hapori i te aroha nui o o te iwi ki a rātou, ahakoa werohia, kāre anō kia werohia, kāre i te hiahia kia werohia, he aroha te aroha. Kua whakamāmātia tēnei kaupapa i ngā āhuatanga tāmitanga mō ngā whānau ki konei? Koirā te whāinga. Ko te whāinga kia hoatu he rauemi, he āwhina, ā, kia toro atu i te ringa aroha ki a rātou e taikaha ana i tēnei wā. So i roto i ēnei wiki toru, toru whā rima pea kua whakahaerehia nei, um, he aha ngā hua kua pupū ake i tēnei kaupapa? Ā, arā noa atu ngā tāngata kua toro atu, ā, me te kī, oh, tēnā, homai te rauemi mō, ā, te whakamahere i tētahi rautaki mō te whare, o te whakamahere i tētahi rautaki tangihanga, ērā momo āhuatanga. Nā reira, i te wā kua tae ki te 10 wiki, ka ahatia a muri i tērā? Ko au e mea ana ka oke tonu te kaupapa, ā, kei waho rā, kei ngā pae pāpori, kei te pae tukutuku o Are You All Goods ngā rauemi, ā, ngā torohanga āwhina, and ka noho atu ki reira mō te roanga o tēnei mate.